Asanya. Biamono sana omurikito Daipon Asanya ase orobotiro kwento gotigara ime kaunti ya Kisii nigongo kumanyuna abarai abaligetie oborai wetera ekiama gia UDA kolende mbabwa nigobono beso kirebene nabo igokomochia obomobwa Azimio la Umoja ase okorobekana litkolia angyo ase nsemeli ya Kamkunji okwana nigo baba bakorera buna korobekana uko nigo korairani amagendera sense ito ya Kenya na boigo ko boi ababwatani akora chense chiri chesiko ocha kogacha enibo yabo imense ito ya Kenya kulinde nigo baburire obomobwa Azimio la Umoja gwancherana na boigo kubwaterana na serikali ya Kenya kwanza elinde kogenderera mulikeito Brighton Makoli no robotiro ekerokeri obomobwa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance gwetera barai babo bagendete kusingera buna nigo baraji kweneki buna kwenda bareni misangano yabo sense ya Kenya nigo bono bali baligetie birogo gwetera sobomo bwa ekiama kya UDA gose Kenya kwanza kurwase kaunti ya Kisii korende tibanyora biroge ebyo besokire na komochi abarayi yabo bagendete kwiroberigochi semisangano sense ya Kenya twachikira iga nturi na mogoka singincho kisegi kyachakira sense yetu ya Kenya chikwire ni amagendero magega unabona mwaro cyari asomo cyo Nairobi umusiko kuru kujeremaya Kioni unganire amona barayi bazimio azogotebanga gochaka next week ngochaka bare gukora maandamano Kenya ngima egere batini ni biashara batini ni investors bagocha Kenya bakureta chibese egere oburayi bwense butwaro obwoba egere twira na mega bunense ambo besana kororanga kuruchikura chiaerete libaga abakenya toko ikaransa tanyore amagenderero bono nalyo abantu bandi bakumirana bagochaka kuunda chisegi bono abarayi abo nigo bababoririe bali bakomocha omurayi bwense kumosika na komoesiko yaye buno omurayi bwense twatebire ngintu muna abarayi twabori chikura nonyati twairete twara gotebinga bali baminto bandi bachakire bura buru bazimio batairete chikura batwara masikani amo n'obugambi bwerete chikura asense yetu ya Kenya bukura na Daktari William Samoei Ruto yona nari gusaba abantu bonse ba Kenya bali babwetu na bali babwete basike bali babwire na kuwa mono president yaitu William Samoei Ruto na deputy yae etware gotebya baminto buna omweshimi wa Kioni munekero agategete korosia maandamano ayo erega korosi buno omonto bwetu chukura ainyorenga na intuntora korugusi twabwetu eliatorangerie ekera gukwana korumoino na intu twakwana korumoineye tarorenga ngakiri oliekoba esengencho nkoburabura bare mono na gosalia magendero yense yaito yake tori gochigwanja asengencho ntomanye tena ebintu abana inchi barosiri ebigosaligwa amagimasira asengencho chisegi chinga bunecho na kikiageretu achira togokana bunantwe abantu twanje tomorembe ndutaiti korense yaite koira na chisegi chiri charetete ukimbizi Kenya komenda nigo bateruna barabwo kurwase kaunti ya Kisii nigo bakomosiro mugavana Paulo Simbarati nonyo chore kurwasa omo Azimio la Umoja aseboigo batakire bali bande kurwasa omo bwo kosika omurayi bwense oyo chore twetera somo bwa Kenya kwanza tuna abantu togo support the government of the day na my sister tebanga egabana tobwate ne Azimio igotomosigete na abantu ba Kenya kwanza egekoronero irite chikura ne president neresi kwe ne ya Kenya kwanza na abantu ba Azimio maandamano ntutageti ande na abantu baito abandi tukosachimari tukoriara totegatanga manyinga yesa tuntu bense yaito etwara morembe egere president you move the country to the next level aterane bona bagusiba minto totene ne imara tubwati sino ni tuntu arenge Azimio etobwate gavana ekurukusimba oliyo ta Azimio tole UDA lakini etoka tena tiga agendere gokora egasi akorera abana inchi asenzemo ya machibu amaya ya matemu tutaigweti buya enchera ebisakubinde bigotorigereria wetera sa matemu asoka teriko nyarekana ngase ngencho omocies aro mogusi ngaigo akera bagusi ba kora buya ngaigo nerogera usa matemu gaibwe tutaire goteba gorunge nga chinga kichaetire akero mogusi akora kuru Mombasa nero gutangana kuru Western nero gutangana kuru Nyanza nero gutangana one kere ikerete ngesias yetu ya choriru nande kanyarekana ngachinga kiechi ya choriru naria matemu au chigokorwa nande skuru chetu chigakora buya wana abantu basoire ebisakubindi byasoire korana mikanga ngabagusi bebere tutaire goteba nabagusi ntwa bagusi nabantu bomokia nesias yetu ogorugweseke majo wasikwe ngripotere ketaseni Candice TV irederane Brighton.